Datu Kiai Haji Jainal Ilmi, dan ada juga yang menyebutnya Haji Anang Ilmi. Beliau adalah tokoh ulama yang sangat berpengaruh di kalangan masyarakat dan pejabat pemerintah. Beliau dilahirkan di desa Dalam Pagar, Martapura, dari pasangan Haji Kamariah dengan Haji Abdus Samad, putra Haji Muhammad Said Wali, putra Aminah, putri Haji Sahabuddin, putra Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Sejak masa kanak-kanak hingga dewasa, ia diasuh dan dididik serta dibesarkan dalam wadah ilmu dan keluarga yang agamis, serta ini pula lah yang memberikan sinar dan menjadikan iman dan keislamannya lebih mantap dan mendalam. Masa mudanya beliau gunakan lebih banyak untuk berbuat bakti kepada Allah. Ia selalu mengisi waktu dengan berbuat ibadah, memelihara waktu dengan mengerjakan yang sunnah-sunnah, dan selalu menghindarkan diri dari perbuatan yang tak berguna, lebih-lebih yang dilarang agama atau yang haram. Dari masa mudanya inilah ia mempersiapkan diri menjadi seorang ulama yang terkemuka. Waktu mudanya, beliau banyak belajar pada ulama yang terkemuka pada zaman itu. Beliau adalah sebagai seorang ulama yang mempunyai sifat-sifat keutamaan, berakhlakul karimah, tawadu, berjiwa sosial, suka menolong fakir miskin, wara, serta pemurah. Menurut riwayat, beliau diberi amanah Khalifah Mufti Haji Abdurrahman Siddiq Sapat Riau, karena ketika Mufti Haji Abdurrahman Siddiq Sapat Riau hendak berangkat pindah ke Tambelahan, Sapat Riau ditanya oleh salah satu seorang yang tua di kampung Dalam Pagar, siapakah pengganti guru di kampung ini kalau guru berangkat? Anang Ilmi penggantiku, jawab guru Sapat. Dan beliau pernah diberi kepercayaan oleh pemerintah menjadi penasehat Badan Pemulihan Keamanan Daerah Kabupaten Banjar, yang pada saat itu mempunyai wilayah meliputi tanah laut dan Baritukwala yang sekarang sudah berdiri sendiri. Untuk mengatasi gangguan keamanan yang dilancarkan Kesatuan Rakyat yang tertindas di bawah komando Ibnu Hajar sekitar tahun 1956. Adapun kisah karomah dan kelebihan beliau, di antaranya ketika beliau sedang memberi pelajaran kepada murid beliau di tempat tinggal beliau, tiba-tiba beliau berkata, "Kita hentikan sebentar pelajaran kita." Lalu beliau masuk ke dalam kamar mengganti pakaiannya, dan setelah itu beliau keluar mengambil 2 buah timba, lalu pergi ke sungai untuk diisi air. Kemudian air yang diambil di sungai tadi beliau bawa ke jalan, lalu beliau siramkan 1 timba di sebelah kanan dan 1 timba lagi di sebelah kiri.
Setelah selesai, beliau kembali lagi ke rumah beliau. Waktu itu beliau bertemu dengan ibu beliau. Lalu ibu beliau bertanya, "Mengapa kau siramkan air itu ke jalan? Lebih baik kau bawa ke rumah untuk mengisi tempat air yang kosong." Kemudian beliau menjawab, "Kita sedang menolong orang yang sedang kesusahan, yaitu orang yang sedang kebakaran," kata beliau. Lalu ibu beliau berkata lagi, "Apakah ada kebakaran di tengah jalan?" Kata ibu beliau sambil terheran-heran. Berselang 3 hari setelah kejadian yang dianggap tidak masuk akal itu, datang seseorang berkunjung ke rumah beliau, dan orang itu berkata, "Guru, kami sangat berterima kasih kepada guru. Di kampung kami terjadi kebakaran. Pada saat itu sudah beberapa rumah yang menjadi korban. Lalu saya bertawasul dengan minta pertolongan kepada guru. Setelah itu guru saya lihat datang memberi pertolongan dengan membawa 2 buah timba yang berisi air. Lalu guru siramkan ke api tersebut. Akhirnya api tersebut padam seketika. Jadi kedatangan kami ke sini sekedar menyampaikan terima kasih atas pertolongan guru kepada kami di kampung Sungai Salai, Margasari." Orang tua kami dulu pernah menceritakan ketika sedang bertamu melihat beliau membawa timba yang berisi air menuju WC. Air itu beliau siramkan ke dalam WC. Setelah beliau selesai, mereka bertanya kepada beliau, "Kakek, ada apa gerangan yang sampian lakukan?" Kata beliau, "Menolong orang yang sedang kebakaran di kampung Istanbul." Berselang setengah jam, datang seseorang memberitahu kepada beliau bahwa baru selesai terjadi kebakaran di kampung Istanbul. Dan ada lagi cerita yang lebih menarik. Ketika seseorang membawa perahu yang berisikan padi menuju ke tempat beliau, padi tersebut untuk diberikan kepada beliau. Tiba-tiba beliau mengambil sesuatu untuk menenggelamkan perahu yang berisi padi tersebut. Dan ketika ditanyakan kepada beliau, "Mengapa kakek ingin menenggelamkan perahu tersebut?" Dan beliau menjawab bahwa bibit padinya yang dia bawa adalah hasil dari curian. Banyak lagi cerita-cerita kelebihan dan karomah beliau yang tidak dapat dinalar dengan akal. Datuk Kiai Haji Jainal Ilmi wafat pada tahun 1375 Hijriah, dikebumikan di pemakaman Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari di Desa Kelampayan. Demikianlah sebagian cerita tentang beliau. Atas salah dan semua kekurangannya banyak-banyak minta maaf.